Di sini nih memang ada makam anak raja. Iya, iya. Tahu buhan kampung yang tatuha bahari di sini, tahu dewasa nih. Ada sini. Memang tahu buhannya, tapi disembunyikan buhannya jua. Buhan kampung nih melindungi jua buhannya. Nah, di situ. Nya waktu itu kan Guru Jana tahu ada masih tatuha, masih hidup dah. Nah, di situ anunya, di situ jadi meyakinkan bahwa di sini memang ada catatannya tuh, ya lah. Catatan ada lawan orang tuha di sini masih tahu kaya itu nah, masih termu dari kainya dahulu tahu jua bahwa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ulun Gusti Muhammad Nukianur. Kali ini ulun berada di Desa Wasah, Wasah Tengah. Nah, kita hari ini berziarah dan bakisahan tentang Pangeran Ahmad dan Ratu Umi dan Pangeran Mahmud. Nah, ketiganya ini adalah anak Sultan Banjar ke-13 yang ada di Kota Kandangan. Nah, kita supaya tahu buhan pian berataan, kita berkisah lawan kita ziarah supaya tahu makam beliau ini. Ya. Nah, kita berziarah ke makam beliau. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin. Rabbi ahyina syakirin wa tawaffana muslimin. Nub'ats minal aminin fi zumratis sabiqin. Ya Arhamar, Ya Arham. Nah, jadi ini makam, kalau di sini ini makam Ratu Umi. Nah, beliau ini adalah anak Raja Banjar atau Sultan Banjar ke-13, yaitu Sultan Sulaiman Rahmatullah. Ini, kalau suami beliau ini bernama Pangeran Syarif Husin bin Awad Bahasyim. Nah, dari Bahasyim. Jadi beliau ini yang menurunkan Bahasyim yang ada di Kalimantan Selatan ini semuanya. Nah, dari Ibu Ratu Umi ini. Nah, karena disebut juga beliau ini adalah ibu besar, karena bagi Bahasyim itu beliau ini adalah datunya semua dari Bahasyim lewat Ratu Umi ini. Nah, yang menikah dengan Pangeran Syarif Husin Bahasyim. Nah, ini Ratu Umi. Kalau ini Pangeran Ahmad. Nah, ini Pangeran Ahmad ini juga saudara dari Pak Ratu Umi. Nah, jadi bersaudara berdua. Ini yang di sini nih, ini dua orang. Di samping sini ada Pangeran Mahmud. Nah, itu anak dari Sultan Sulaiman Rahmatullah juga. Jadi, yang ke Kandangan ini ada tiga orang anak beliau, anak Sultan Banjar ke-13 ini. Nah, kalau ini, ini anak dari Ratu Umi, Pangeran Syarif Muhammad. Nah, beliau ini adalah anak Ratu Umi. Beliau ini yang mengikuti ibu beliau ke Kandangan bersama Ratu Saripah Fatimah. Kalau Ratu Saripah Fatimah ini, beliau ini adalah seorang pejuang yang terkenal. Beliau ini sebutan dengan Nining Fatimah, Ning Fatimah jar urang. Kalau di urang Banjar itu Ning Fatimah. Nah, beliau ini adalah namanya Ratu Saripah Fatimah, nama asli beliau. Kalau gelarnya Ning Fatimah, karena sidin ini pejuang wanita di waktu Perang Banjar. Nah, beliau ini. Jadi sini ada empat, lima orang bermakam di sini. Pangeran Mahmud di samping sini. Nanti kita ke samping juga, kita berziarah tuh melihat makam beliau. Karena waktu pembangunan di sini dulu, waktu ini tidak tahu karena bahwa Pangeran Mahmud ini di luar di sini makamnya, kan sudah dibikin pondasi, ternyata makam beliau ini di luar, dari masyarakat sini tidak tahu kemarin. Nah, jadi sudah jadi baru tahu bahwa ada di sini. Jadi ketinggalan makam sidin di samping. Insya Allah kena ke depannya akan dilebari. Insya Allah supaya Pangeran Mahmud masuk juga. Nah, itu. Nah, jadi di sini ada tiga orang dari anak Sultan Banjar ke-13 ini. Jadi di sini itu Desa Wasah Tengah. Nah, di sini itu adalah Keadipatian Kandangan. Nah, yang dipimpin oleh Pangeran Ahmad. Nah, itu Pangeran Ahmad bin Sultan Sulaiman Rahmatullah. Nah. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. مبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Ulun handak betakun nih. Inggih. Tentang sejarah Pangeran Ahmad lawan Ratu Umi. Iya. Lawan di mana pian tahu nih sampai bedapat makam sidin di sini nih? Oh, inggih. Nah, jadi untuk sejarah Pangeran Ahmad lawan Ratu Umi ini ya kalo. Inggih. Supaya tahu tuh ya kalo sejarahnya. Nah, lawan jadi kam tadi betakun tentang dapatnya makam ini ya kalo. Iya, nah, iya. Itu banyak kada tahu lagi ya kalo. Banyak kada tahu. Dahulu tuh sampat viral lah. Nya viral dulu. Ibaratnya viral tuh waktu tahun ini sudah 7 tahun nih. 7 tahun. 7 tahun udah kita yang mahaulin ya kalo. Inggih. Sekitar 8 tahun pang ya kalo. Iya, iya. Setahunnya tuh kita memproses pembangunan dulu waktu itu. Pembangunan di sini. Inggih. Jadi kan 7 tahunnya itu haulannya ya kalo. Iya, nah, iya. Waktu itu Guru Jainal Ilmi lawan Guru Arsad. Nah, waktu itu karena zaman dahulu ini di sini nih sabat. Ini hutanan dulu sini ya. Hutanan. Di hutan sini. Hutan sabat nih kadada talimun nih pang nah, ya kalo. Jadi waktu itu nah ulun dikisahkan nih kan waktu itu dikisahkan Guru Jainal Ilmi. Sidin ini beliau ketua pengurus Pangeran Ahmad di sini. Nah, beliau ini pengurusnya. Sidin maajar di Kapuh. Nah, jadi ya sidin waktu itu ulun belum kenal jua sama Guru Jainal kan, belum patuh jua tuh. Jadi ibaratnya tuh sudah haul keberapa kali itu, pertama yang dihaul itu hanyar rame banuannya waktu itu kan diutus dari Martapura itu nah, bahwa ini makam padatuan kita di sini ada kayak itu. Oh. Jadi banuan lawan Guru Jainal nah apa tuh. Nah, jadi kisahan Guru Jainal kisahnya bujurnya. Tapi waktu itu dulu ulun ke sini jua waktu belum tahu tuh jua sempatnya viral kan, jadi Iya, iya. handak tahu jua nih makam siapa ya dulu tuh. Nah, jadi waktu Guru Jainal bekisah itu lawan ulun kisahnya awalnya tuh. Iya. Waktu ini sabat dulu hutanan lah, hutan bah itu. Nah, waktu itu malam itu buhan kampung nih rajin melihat di sini nih itu bercahaya kayak lampu sorot ke atas tuh di area sini nih ya kalo. Iya. Makanya hutan nih. Hutan sini. Tapi ke atas gitu nah. Nah, awalnya itu. Iya. Heeh. Nah, salah satunya itu bah itu pulang ada jua urang tuha bahari bekisah di sini jar Guru Jainal kan kuda putih rajin lalu sini jua. Kuda putih tuh rajin. Heeh. Nah, kenapa itu nah kalo di sini. Nah, itu pang bah anu kan viral pas viral bah itu waktu itu diberesihi buhan kampung kayak itu nah kalo. Tempat sini lih. Inggih. Diberesihi karena ada makam itu kan sudah ada apa tanda-tandanya kan. Tanda-tanda, iya. Dari itu kan diberesihi. Palingnya dasar ada makam di sini, makam-makam bahari kayak itu nah. Ya, di sini nih sempat jua kebakaran lahan nih sini. Tadi. Tapi makam yang Ratu Umi Pangeran Ahmad nih kada terbakar banar kayak itu nah, Iya. Masih terjaga. Yang lainnya tuh Habis tuh. Sebujurnya banyak makam sini ya. Iya. Tapi habisan kalo. Tapi tertinggal makam sidin aja yang ibaratnya utuh bae yang masih ada ya kalo. Utuh. Padahal segi ukiran tuh ganal lagi ya sebujurnya tuh kambang sakaki kayak itu nah, ada motif kanasnya kayak itu nah kan. Iya. Kayak di Martapura jua di kayak dingsanak sidin kan kayak itu di Martapura nah kayak itu. Tapi kan karena dimakan usia ya kalo. Makan usia. Jadi kan keropos kayak itu nah ya kalo. Tapi di anu api itu kada sidin gitu nah, tahan, yang makam lain tabakaran kayak itu nah, nggih. Jadi sudah di apa, sudah diberesihi dasar ada makam kayak itu nah. Ya viral sampat tuh. Siapa yang menelusuri ke sini, Bah? Nah, waktu itu kalo bah sudah Guru Inal nih kan dapat makam nih ya kalo. Iya. Guru Inal nih, nah nih makam nih makam siapa? Tapi Guru Jainal nih kan sidin nih bakas di sekolah di Darussalam. Darussalam. Darussalam Martapura ya lah. Iya. Jadi sidin nih rajin ziarah ke Sultan Adam. Nah, waktu sidin ziarah tuh pinandu lawan makam kerajaan ini sidin nih. Nah, mun jar sidin nih motif kerajaan nih kada salah lagi nih sidin. Iya. Pada sidin balapur ke Martapura. Sidin tahu karena guru sidin kan Antung Surya. Nah, atau bedatuan anu apa nih, guru Inal kan salah satu di guru Darussalam waktu itu ya kalo. Jadi pas itu sidin, karena sidin Antung Surya meninggal kan, Abah Antung Surya, jadi anak sidin ada batamuan lawan anak beliau yang bernama Gusti Sofwan. Nah, sudah itu baanuan pandir. Sekalinya dicatat tuh memang ada Ratu Pangeran Ahmad, Ratu Umi itu memang di Kandangan tulisannya. Iya, itu nah, iya, di Wasah. Nah, itu lawan Guru Jainal nih melihat semalam tuh di pas ziarah waktu di Sultan Adam tuh di sisilah di dinding tuh ada. Di dinding. Ratu Umi, Pangeran Ahmad. Iya. Kandangan ya kaitu Wasah nah. Iya, iya. Uji Yurinal ada salah lagi nih ya. Ya banu ke rumah Gusti Sofwan anak Antung Surya tadi. Iya. Ya Gusti Sofwan dasar di catatannya jua nah, berarti sudah ya pas sudah. Nah, waktu itu di bahwa ini ya Ratu Umi lawan Pangeran Ahmad. Iya. Nah, dinyatakan pas itu karena sesuai catatan bahari memang ada. Iya, iya. Nah, waktu itu karena zaman bahari itu makam-makam sidin ini kalau ketahuan Belanda bahari itu pasti dibongkar Belanda makam kerajaan nih. Kenapa itu, Pak? Karena Belanda nih kalau dapat itu makam raja kah, anak raja kah, iya, itu diambil kepalanya, dibongkar, dianukan ke pimpinan Belanda kan, itu jadi duit dah ibaratnya kan, atau buhan apa nih, buhan pengkhianat Belanda nih umpat kita nih kan, umpat mengkhianat ya lah itu, amunnya dapat makam raja, anak raja kaya kalau itu dibongkarnya, dipanggalnya kepala, di anunya ke apa, aku nih membunuh nih kayaknya ya lah. Nah, itu dia dapat duitnya, gulden ya anu ya lah, gulden Belanda kaitu. Nah, itu pang. Imbalannya tuh. Makanya disembunyikan makam sidin di sini. Tapi orang kampung sini tahu juga sebujurnya bahwa di sini nih memang ada makam anak raja. Iya, iya. Tahu pun kampung yang tertua bahari di sini tahu di Wasah nih ada sini. Memang tahu buannya, tapi disembunyikan buannya juga pun kampung nih supaya melindungi juga buannya. Nah, di situ. Ya, waktu itu kan Guru Jainal tahu ada masih tetua masih hidup dah. Nah, di situ anunya, di situ jadi meyakinkan bahwa di sini memang ada catatannya tuh ya lah. Iya, iya. Catatan ada lawan orang tua di sini masih tahu kayak itu nah, masih termu dari kainya dahulu tahu juga bahwa tuh ada makam di sini anak Raja Banjar. Nah, itu. Nah, itu pang jadi apa? Jadi yakin kita di situ, di sini makam beliau nah yang lah sesuai catatan juga kita kada bahapal ibaratnya anu. Jadi buan tim peduli makam tuh yang carian makam itu tuh kada bahapal buan yang kalau Martapura itu berdasarkan catatan pedatuan juga. Nah, lawan kita meyakinkannya lawan masyarakat di sekitar tuh kita harus tahu. Karena kan kada balawan masyarakat sekitar kayak ibaratnya kada sinkron kita ngalih ya lah. Ngalih. Nah, kada tahu juga tuh. Iya. Karena lawan makam sidin ini kan masih asli nih. Iya. Ibaratnya segi nisannya kan ulennya masih anu ya kalau jadi kan masih itu asli, kalau ibaratnya di kita uji arkeolog ya lah dari supaya secara ilmiah tuh. Nah, itu kita siap karena makam sidin ini masih asli gitu nah. Ulennya kada dirubah itu kita siap ibaratnya untuk diuji ya lah secara ilmiah tuh dari kadar kandungan apanya nih, kandungan nisannya kan ketahuan itu berapa tahun nah di situ supaya meyakinkan sebujurnya. Iya, iya. Untuk arkeolog silakan ya ibaratnya kan betakon nih ya lah ya kan, supaya apa kita uji kan. Iya. Nah, itu. Jadi kita berkisah ya sedikit tentang Pangeran Ahmad lawan Ratu Umi, kenapa beliau di Kandangan ya lah lawan Pangeran Mahmud. Nah, hanya bertiga di sini. Pangeran Mahmud nih. Pangeran Mahmud nih ada di situ ya lah. Di anu dinding nih karena dulu kada tahu bahwa di Pangeran Mahmud di higa situ. Nah, jadi Pangeran Ahmad nih ya lah dulu kita berkisah. Pangeran Ahmad ini adalah anak Sultan Sulaiman Rahmatullah, Sultan Banjar ke-13. Nah, beliau ini diutus oleh ayah beliau menjadi adipati Kandangan waktu itu. Tapi dulu tuh kada Kandangan, Amandit bahari. Oh, Amandit bahari. Dulu kita Kandangan ini hanyar aja ya kalau. Iya, iya. Tapi menyebutan ini Adipati Kandangan padahal Amandit bahari. Amandit. Nah, wilayah sidin ya di Amandit. Amandit nih ya Kandangan ibaratnya ya kalau. Nah, ditugasakan di sini. Kalau dingsanak sidin ada di Barabai. Di Barabai itu Pangeran Dipati itu adalah Dipati Barabai. Nah, di Barabai ada juga kita. Di Kalua ada juga. Kalau di Kalua tuh Adipati Singosari. Nah, tuh ada jua nya setiap anu tuh diandaki abah sidin, anak-anak sidin nih jadi adipati. Nah, kita Oh, nama di mukanya tuh lah. Kada, ibaratnya kan anak sidin kan Sultan Sulaiman nih kan bisi anak 24. Nah, yang 24 ini sebagian tuh jadi adipati diandak supaya memperkuat apa wilayah itu nah kan. Oh, iya. Pangeran Ahmad kan di Kandangan kaya itu. Iya. Pangeran Dipati di Barabai, Pangeran Singosari kan di Kalua. Iya. Nah, diandaki jua. Diandak ke wilayah. Wilayah masing-masing gitu nah. Supaya memperkuat. Kalau adipati ini setaranya lawan gubernur ibaratnya. Jak wahini gubernur. Iya, gubernur. Kalau sultan itu presiden. Ya, nah, jadi diutus oleh abah sidin ke sini ke Kandangan. Iya. Bertiga sidin nih kan. Eh, berdua dulu. Berdua sidin nih kan Ratu apa Pangeran Ahmad lawan Pangeran Mahmud. Pangeran Mahmud ini adalah wakil Wakil. adipati, sekaligus sidin ini penasehat. Penasehatnya sidin nih yang lawan wakil sekaligus merangkap. Nah, sidin berdua nih. Iya. Pas itu. Jadi kalau nasab Pangeran Ahmad ini itu Pangeran Ahmad bin Sultan Sulaiman Rahmatullah bin Sultan Tamjidillah bin Sultan Tahmidillah ya kalau dulu Tamjidillah, Sultan Tahmidullah, Sultan Tahlilullah bin Sultan Saidullah bin Sultan Inayatullah bin Sultan Mustaimbillah bin Sultan Hidayatullah bin Sultan Rahmatullah bin Sultan Suriansah. Sultan Suriansah di Kuin. Nah, jadi sidin nih sama lawan Pangeran Mahmud. Nah, kan beliau nih sama aja kan bingsanak. Kalau segi nasab dah sidin ke atasnya ke situ. Jadi Pangeran Ahmad ini kawin lawan cucu dari apa di sini nih sidin kawin lawan, nah, Pangeran Ahmad ini bisi guru Pangeran Adipati Ahmad. Nah, Pangeran Adipati Ahmad Mufti Ahmad ini anak dari Datu Kelampayan Syekh Arsad Al Banjari ya lah. Iya. Jadi Pangeran Bahari itu urang kada sembarangan jadi pangeran atau jadi sultan, pasti beguru, beguru lawan ulama yang dulu kan. Dulu kan zaman dulu kan sidin Datu Kelampayan yang Datu Kelampayan dulu. Yang ibaratnya ulama besarnya. Iya. Nah, jadi Iya. waktu itu Pangeran Ahmad nih kau apa beguru lawan anak Datu Kelampayan yaitu Pangeran Mufti Ahmad. Nah, ini beguru. Tapi sidin nih selain beguru jua sidin nih mengawin apa nih, kawin lawan apa, kawin sidin nih kau anak anu nih kan Mufti Ahmad nih kan bisi anak ya kala. Haji Muhammad Said Kotib ya kala. Nah, beranak pulang Umi Kulsum. Nah, Umi Kulsum nih kawin lawan Pangeran Ahmad tadi ulang, cucu, jadi cucu guru sidin kawinan, dikawini oleh Pangeran Ahmad. Nah, kaya itu misalnya. Jadi bakawinan nih peranah baanuan aja, keluarga aja ibaratnya sidin nih, kada urang dah itu. Kada urang. Misalnya kan Pangeran Mufti Ahmad ini ke atasnya kan itu kalau mama sidin kan itu tiba itu Ratu Umi, Ratu Fatimah, kada Ratu Fatimah, Ratu Aminah kan, kan Ratu Aminah kawin lawan Datu Kelampayan. Nah, melahirkan Pangeran Mufti Ahmad. Nah, itu anunya. Jadi kada apa, kada urang. Jadi Ratu Aminah ini binti Pangeran Toha. Nah, itu kan. Jadi kan kawinnya tuh kada urang jua buhan sidin nih kaya itu nah. Nah, kawin wah itu. Jadi peranah Pangeran Ahmad nih lawan Umi Kulsum ini cucu dari guru tadi, guru sidin tadi kan Pangeran Mufti Ahmad. Nah, itu anunya kawin. Jadi kan kawin yang lah sudah kawin tuh sidin ini waktu sudah jadi apa adipati sidin kan kawin sidin di sini. Nah, bisi anak sidin nih Pangeran Ahmad lawan apa Umi Kulsum nih bisi anak namanya Pangeran Muda atau jar urang tuh Gusti Kacil. Yang di mana itu, Pak? Nah, Pangeran Kacil ini nya tiga orang anak sidin. Tiga. Kan Pangeran Muda ya kala atau Gusti Kacil. Kedua itu Pangeran Nuh. Ketiga Ratu Sari Kesuma. Nah, jadi kami takon tadi ya kala Pangeran Muda. Pangeran Muda ini di sidin di Tambilahan makam, sidin bemakam di situ. Jadi sidin nih urang yang dicari Belanda jua sidin nih karena sidin nih panglima perang jua. Waktu itu sidin hijrah ke Tambilahan. bersama Datu Landak waktu itu. Nah, jadi bemakam di situ sidin. Jadi, Datu Landak ini kan yang pendiri Kota Martapura, anu, pendiri Masjid Al Karomah. Nah, sidin. Jadi kan sidin hijrah ke anu, lawan Datu Landak ke anu, Pamilahan. Karena hom tuh dikejar Belanda kan sidin. Waktu itu buhan kesultanan ini kan apa, konsultasi sidin nih kan. Jadi suruh sidin ke hijrah ke Tambilahan, mengamankan diri. Nah, di situ. Jadi sidin tuh waktu itu gin dicari Belanda jua sidin nih. Sampai makam sidin gin Pangeran Kacil nih, atau apa, Ratu Gusti Kacil nih, atau Pangeran Muda nih, kalau makam sidin tuh nisannya binian. Oh, nisannya binian. Karena sidin nih kan mun kada kaya itu kan dibongkar Belanda jua makam, kan panglima sidin melawan Belanda. Jadi kan untuk apa, meamanakan makam sidin supaya jangan anu, diubah sidin nisan binian supaya jangan ini nih lain nih orangnya ya, karena nah itu aninya. Antisipasi lo. Iya, tuh di anu, Tambilahan, Sumatera. Nah, ini anak sidin salah satunya. Kalau Pangeran Nuh itu di Martapura, lawan Ratu Sari Kesuma tuh kan di anu, belum tahu lagi dapat anunya, tapi yang Pangeran Muda tuh keturunannya, salah satu keturunan Pangeran Ahmad tuh ada di situ semua. Jadi kadada di kita di Martapura, di Kalsel kan kadada. Oh, ada. Semua. Jadi kalau ya ada bekako ibaratnya Iya, iya. Juriat beliau nih yang lale kadada, karena juriat sidin di Tambilahan semua gitu. Nah, kadada ke sini kan pindah semua situ karena kan hijrah itu nah lawan Belanda. Jadi Pangeran Ahmad nih kalau sidin nih meninggal di Wasah, di Wasah sidin nih. Di sini dikuburakannya kan di ini, di sini istana ya kalau istana keadipatian. Jadi kan baanu kubur sini. Waktu itu ya kalau sidin tuh sudah meninggal, bini sidin tuh bulik ke anu, bulik ke Kelampayan. Karena orang Kelampayan sidin kan bini sidin. Karena kan saudara Pangeran Ahmad sudah meninggal kan, bulik sidin. Anak sidin kan di mana nih, di Tambilahan yang lagi gitu emang tuh sudah ganal ya. Iya, iya. Waktu itu jadi kan bulik sidin, meninggal di anu jua, di Kalampayan. Kalampayan tadi. Di lingkungan di Kalampayan situ. Nah, di Kalampayan situ. Nah, situ. Jadi Ratu Umi ya lagi kisahnya Ratu Umi nih. Kalau Pangeran Mahmud ini jadi sidin penasehat. Sidin meninggal jua di sini jua, betatai di sini jua. Pangeran Mahmud ini kan penasehat sekaligus wakil Adipati Kandangan atau Amanditnya di sini jua, makam di higa nih lah. Nah, sidin dah. Kalau Ratu Umi, Ratu Umi ini sidin nih itu sidin belaki lawan Pangeran Sarip Husin Bahasim. Nah, sidin kan kawin dah. Nah, dari situ kita Bahasim ada di Kandangan apa yang ada di anu nih kan kawin lawan Ratu Umi nih ya lah. Nah, dari situ sidin apa bisi keturunan Bahasim semua dah ya lah. Iya. Waktu itu kan Pangeran apa, Pangeran Sarip Husin kan meninggal ya lah waktu itu tuh, waktu meninggal tuh perang tuh sudah anu, udah di Martapura sudah apa ibaratnya tuh pecah perang Banjar tuh di mana-mana ya kalau udah. Iya, iya. Jadi kan Belanda ini memburu buhan keluarga Kesultanan Banjar nih, diburu tuh, apalagi kan sare buhan Habib ya Allah waktu ini dicari banar jua sidin. Jadi kan menyelamatkan anak sidin nih kan, anak Pangeran Sarip Husin nih ya lah. Nah, Ratu Umi tuh ya lari ke Kandangan. Mairingi mendatangi dingsanak sidin Pangeran Ahmad. Iya, iya. Nah, jadi kan ke sini sidin ya menyelamatkan yang dibawa sidin tuh dua orang aja. Pangeran Sari Muhammad ya lah lawan Ratu Saripah Fatimah. Berdua yang dibawa sidin ke sini, yang lainnya kan di lain mana-mana ya lah itu nah. Jadi sini sidin. Kalau anak sidin nih namanya kan salah satunya yang terkenal tuh Ning Fatimah ibarat. Anak Ratu Fatimah, anu, Ratu Umi nih kan ada Ning Fatimah orang bahari itu. Sidin tuh pejuang binian jua salah satu perang Banjar Ning Fatimah. Padahal sebujurnya sidin Saripah. Saripah, Ratu Saripah Fatimah. Din urang bahari nyambat Ning Fatimah. Tuh kawinnya lawan buhan Habib dari anu, dari buhan Assegaf tuh sidin kawinnya. Tapi juriat sidin buhan Assegaf tuh kan lurusnya lah ngaran anu sidin jodoh empat jodoh lakian ya kalo Assegaf ya, Ning Fatimah jua urang tuh terkenal bahari tuh. Sidin tuh ya Ratu Saripah Fatimah bujurnya bemakam di sini nah jua. Betatai ini hak sidin inggih, iya. Nah, itu anunya sedikit. Jadi itu ya lah, Mbah Ratu apa nih, Ratu Umi kan bisi anak jua lawan Pangeran Syarif Husin Bahasim nih ya lah, bisi anak sidin lah. Jadi baanak tuh sidin tuh ada sembilan orang. Salah satunya kan Pangeran Syarif Umar Bahasim, Pangeran Syarif Idrus Bahasim, Pangeran Syarif Abdullah Bahasim, Pangeran Syarif Jafar Bahasim, Pangeran Syarif Hasim Bahasim, Pangeran Syarif Toha Bahasim, Pangeran Syarif Abdurrahman Bahasim, Pangeran Syarif Muhammad Bahasim. Nah, yang di sini ya lah, makam lawan Ratu Syarifah Fatimah Bahasim. Nah, berdua di sini. Yang lainnya di mana-mana makam sidin kan, ada di mana kayak Martapura, di mana kaitannya ya lah. Yang nyata di sini kan berdua nih. Ratu Syarifah nih Fatimah nih ya, Neng Fatimah juga nang pejuang tuh, pejuang sidin. Terkenal bahari itu di Kandangan jua dulu waktu perang di sini, di pegunungan bahari. Nah, itu nih ya. Jadi sidin apa tuh terdahulu meninggal tuh, terdahulu Pangeran Ahmad jua meninggal tuh waktu itu, menyusul kan dingsanak sidin Pangeran Mahmud. Bah itu kan anu, Ratu Umi kan meninggalan di sini. Ya, di sini pemakaman sini semua di Al-Kahano. Nah, waktu itu ya lah ada tarawat lagi ya kalau nyangaran bah itu kan perang Banjar pecah terus ya lah ada waktu zaman Pangeran Hidayatullah. Nah, makanya itu kada tarawat lagi makam-makam anak raja, sultan dahulu bahari itu, karena buhan Kesultanan Banjar ini kan apa, keluarga Kesultanan Banjar ini anu apa, perang aja sibuk kan, kada kawa lagi tuh berpikir makam pedatuan atau anu. Nah, makanya itu makam-makam kerajaan nih kita nih di Kalimantan Selatan nih ya lah. Banyak kada terawat ya lah, di hutan, karena bahari itu kan terjadi perang itu kan ke mana lagi kan, memikirkan ibarat memikirkan diri perang ya lah, ada memikirkan harta benda lagi kan, istana sudah dibakarnya. Perang Banjar nih kita nih kerajaan Kesultanan Banjar nih kada kayak di kesultanan di Nusantara lainnya lah. Mun orang tuh kan ada aja peninggalan istana. Kalau kita tuh perangnya tuh dasar bujur-bujur anu kita atau dasar kita melawan Belanda. Ibaratnya kita istana aja nah dia wani hancur kita, asal kita nih ibaratnya jangan dijajah Belanda waktu itu nih ya lah. Nah, itu pang sampai arsip Kesultanan Banjar tuh banyak catatan kita bahari itu. Kayak silsilah itu dibakar Belanda semua kita. Sampai harta benda tuh, sampai emas yang intan tuh diambil Belanda semua tuh di kita, dirampasnya, dibawanya ke benuanya, ibaratnya ke negaranya, ke Belanda ya lah. Itu pang kita mau nih habis. Jadi buhan nang keluarga Sultan Banjar ini kan panglima perang beliau sidin bu pencerai lagi kerjanya, kada tahu lagi kan makam-makam datunya atau abahnya, kuitannya atau mamanya ya kan, udah anu kada mau urusi lagi, udahnya masing-masing ke barilia nih. Nah, itu pang jadi kada terawat kita makam kita ada di mana nih, kayak di Kandangan sini yang lima banyak kayak kita di Martapura aja kada terawat. Nah, itu pang salah satunya marga perang Banjar. Nah, itu wah kita sudah zaman merdeka benar yang kawa terawat kan, kawa membina ini kan, apalagi ada tim peduli makam kan, bagus tim Banjar di Martapura kan. Jadi alhamdulillah terawat aja kaitannya lah, banyak dah di kamar begamatan. Nah, itu sedikit kisahnya bahwa sejarah singkat tentang apa nih, Pangeran Ahmad lawan Ratu Umi tadi ya lah, Ahmad. Nah, lawan sejarah apa nih, ketemu makam sini nah, itu sedikitnya itu deh ya lah. Cukup di situ ya lah, supaya tahu yang lah masyarakat kita yang di media sosial, di YouTube nih kan, supaya tahu juga nah, supaya sejarahnya kayak itu ya, bahwa ketemunya makam itu lawan sejarah sedikit, mengisahkan sedikit aja nih. Ibaratnya tuh secara ringkas aja tuh mengisahkan tuh, caka ibaratnya kisahnya tuh panjang bener pang ya lah, garis besarnya aja tuh mengisahkan supaya anu aja tuh ya kalau supaya tahu aja tuh ya lah keadaannya kayak itu lawan sejarah sedikit. Nah, itu. Nah, jadi bagi apa masyarakat yang handak berziarah ke makam Pangeran Ahmad lawan Ratu Umi, Pangeran Mahmud, dan anak sidin ini dari Ratu Umi ini Pangeran Syarif Muhammad lawan Ratu Fatimah, Ratu Syarifah Fatimah. Nah, alamat beliau ini di Wasa Tengah, di Desa Pematang Babujur. Nah, di sini masuk ke dalam, tapi ada pelangnya di sini, pelangnya di muka ada aja. Ada dua sini jalan masuk, akses masuk sebelum handak ke Kapuh kita kawa sini. Nah, ada aja pelangnya kita di muka nih, handak ziarah. Tapi kita di dalam, insyaallah kena begamatan kita rehab supaya anu ya Allah kena supaya bagus lagi tuh. Nah, itu. Nah, jadi untuk pemirsa di rumah ya lah, untuk yang sudah mendukung channel ulun ini dengan subscribe, like, dan share ini, nah, ulun ucapkan terima kasih kepada kakawanan berataan yang ada di channel YouTube ulun ini yang sudah, apa, ibaratnya sudah membantu ulun dengan subscribe. Nah, terima kasih saat ini. Nah, jangan lupa subscribe, like, dan share channel ulun ini supaya channel ulun ini berkembang untuk bisa, apa, memberikan sejarah-sejarah yang lainnya tentang sejarah Kerajaan Banjar, Kesultanan Banjar, dan panglima perang Banjar yang ada di Kalimantan Selatan ini supaya kita buka. Nah, karena ulun nih membuka sejarah Banjar nih kada sembarangan ibaratnya. Ulun ini berdasarkan catatan pedatuan Banjar, nah, yang ada di Pagustian Banjar. Nah, jadi kita tuh ulun, channel ulun ini beda lawan yang lain. Kalau yang lain kan ada bahanu maambil itu dari Google ya kalau. Google kan, Google nih banyak aja ambilan dari mana ya kalau. Kalau ulun nih berdasarkan catatan keluarga Pagustian Banjar. Nah, jadi ulun kada sembarangan, ibaratnya ulun cari ini sumber yang bujur akurat dulu. Kada sembarangan ulun mengisahkan nih ke publik kan yang apa, kada bujur. Kita harus, kita, karena ulun, misi ulun itu membuat channel YouTube ini gasan mamujurakan sejarah sesuai catatan pedatuan, versi pedatuan kami. Nah, itu. Karena banyak aja kisah itu yang dari kisah Google kan, tapi kan kisahnya tuh ada yang salah ibaratnya apa kayak itu, nah, kan kisah yang badu domba ibaratnya lain kan gitu. Jadi kan kita ambil dari kisah pedatuan, nah, versi pedatuan kita, nah, supaya tahu. Nah, itu pang channel YouTube ulun. Jadi ulun nih baulah channel YouTube, nah, itu supaya tujuan ulun lah. Nah, itu ya. Terima kasih kepada teman-teman yang sudah subscribe. Wassalam. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم.